Witam Was pięknie po długiej przerwie, a my z Kasią musiały się trochę wyfligować, ale przyszła sama do siebie, co by zrobić z człowiekiem, który moriti ptoka, takiego wielkiego, jak sam ten pokój, samo ptoka na tle ptaszek, to jest ją. I teroski ja pyta mojemu alter ego, bo każdy ma takie dwie postacie, jedna ciemno, jedno jasno, ja mam obie jasne. Wyda zadawała pytania, co by was tak nie przynudzić, nie? Słuchaj, dziołcha, czy ślązaczki chodziły z taszkami? Boż tam pela taszek. Chodzisz z tym do kościoła. No właśnie chciałam podkreślić, że ślązaczki nie nosiły torebek. Ten model, nawiasem mówiąc, bardzo dziękuję panu Starowskich Gór, który mi go udostępnił. Ten model się pojawił w latach 60., ale te wszystkie panie, które chodziły w strojach śląskich, to one raczej nie chodziły z torebkami, dlatego że to po prostu nie pasowało i nawet znam kogoś, no nie chcę tutaj wymieniać po nazwisku, kto wyhejtował noszenie torebki, czyli taszki do stroju śląskiego. No ale dobra, przecież nawet w tamtych czasach ślązaczka musiała mieć co? Chusteczkę do nosa, czyli taszę tu, gdzie by było? Do rękowa, dalej klucze, boczna część kiecy miała kieszenie, moja też ma. Także tu klucze się zmieściły. Modlitewnik był w ręce, natomiast ta druga ręka była zajęta czymś zupełnie innym. Ja o tym też wspominałam. Mianowicie buty często były jedna para na rok. Należało je szanować. Wobec tego do kościoła szło się na łusaka, nawet w niedzielę, naprawdę. Ja mam na to dowody w postaci różnych wspomnień i dopiero później, czyli tu modlitewnik, tutaj była para butów, chusteczka była w rękawie, natomiast przed samym kościołem następowało takie ocieranie nogami nogę o nogę i zakładanie butów i potem proces odwrotny. Natomiast ten model i troszeczkę większy, to właściwie te torebki nie miały za bardzo takiego różnicowania. Torebka jedna starczyło, jakby moja babcia zmartwychwstała i zobaczyła tutaj to wszystko, to by powiedziała, dziadziucha, ty możesz ich ptoka. Miałam rację.